Regardez, c'est la nuit, mais on voit bien les bâtiments là-bas. C'est un billet impressionnant. Alors, regardez, c'est magnifique. C'est énorme. Waouh. Oh, bruit. Hey, j'espère que vous entendez. Wow. C'est trop beau, regardez, regardez. Wow. Ah, c'est trop beau. Même le 14 juillet, où on a fait une vidéo précédente, il n'y avait même pas ça. Ouais, c'est même pas le 14 juillet, il y a ça. Nous, on était dans notre lit, on allait bientôt dormir, on a entendu une explosion, on a sursauté. C'est pas grave, ils vont toucher l'oreille. C'est impressionnant. C'est 100 ans, 130 000, je pense. Non, c'est 100 ans du centre. C'est 100 000, on dirait. Donc c'est à côté du bâtiment là-bas. Waouh. C'est le plus beau feu d'artifice sur YouTube. What? Regardez la fumée là-bas. Il y a beaucoup de fumée là-bas. Feu d'artifice. Regardez comme vous pouvez le voir les